สวัสดีค่ะนักเรียนนี่เป็นคลิปออด EP2 นะคะว่าด้วยเรื่องของ opposites what are opposites the opposites means two integers the same distance from the origin จริงๆ this must be two integers have the same distance from the origin but on different sides of zero two integers ก็คือจำนวนเต็ม2จำนวนนะคะที่มีระยะทาง distance แปลว่าระยะทางนะคะ integers จำนวนเต็มครูอาจจะช้านิดนึงนะคะเพราะว่าเราใหม่อยู่เนาะ from the origin ก็จะเป็นถ้าเส้นจำนวนมันก็คือเลข0นะคะ but on different side of zero แต่คนละด้านของเลข0นะคะเป็นยังไงมันบอกว่า every positive integer ก็คือจำนวนเต็มบวกทุกจำนวน has a negative integer and equal distance from the origin. For example, the opposite of 6 is what number should be here? The opposite of 6 is negative 6. The opposite of negative 2 is 2. Distance ระยะทางนะคะ distance of a number from zero on a number line always a positive number indicated by two vertical line จริงๆมันจะต้องสูงกว่านี้นิดนึงนะคะแล้วต้องไม่เอียงจริงๆควรจะต้องตั้งตรงแบบนี้เนาะThis one is wrong. It must be vertical, two parallel vertical. Every number has absolute value. This topic about the absolute value in Thai we call ค่าสมบูรณ์ไม่ใช่สมบูรณ์นะสมบูรณ์นะคะ Absolute value is ค่าสมบูรณ์ Opposite have opposite numbers something.have the same absolute value since they are the same distance absolute value from zero คำว่า distance คือระยะทางในวิทยาศาสตร์หรือใน in the nature ทั่วๆไปติดลบได้ไหมคะ no นะคะ distance must be positiveบ้านฉันห่างจากโรงเรียน-5 กิโลอย่างเงี้ยได้ปะไม่ได้นะคะ so this is the example if you found something the vertical line with the number inside we read it as the absolute value of negative 8 absolute value means distance cannot be negative so it's equal to 8 and the absolute value of 8 is also positive 8. Absolute value of 50 is 50. And absolute value of negative 50 is also positive 50 because absolute value cannot be negative. Fill in the blank with the right answer. So now it's your turn. Write it in your notebook and do it just now. You can also minimize this sentence by using like this. And you can say
question number 1 absolute value of 5 is 5. Number 2 absolute value of minus 9 equal 9 so this will be easier เขียนแบบนี้ได้นะคะทำให้มันย่อลงในรูปของคณิตศาสตร์เนาะสต็อปไว้ก่อนนะคะแล้วพอทำเสร็จค่อยเล่นต่อเนาะแต่ครูจะเล่นแล้วนะนี่ครูจะมีคำตอบแม่ absolute value of 5 ก็เป็น5 absolute value of negative 9 is 9 absolute value of 110 is 110 negative 110 positive 110 absolute value of 0 is also 0 so you can write something like this one you have to do it by yourself first before you check the answer let's practice you can stop the video first and try to complete this stop first then complete this okay now I will answer I'm going to answer minus 5 absolute value of minus 5 is 5 absolute value of minus 60 is 60 absolute value of negative 15 is 15 60 5 2 add 3 5 5 plus 5 10 so absolute value of this is 10 absolute value of 0 is 0 6 minus 6 is 0 so this 0 3 plus 5 8 minus 2 6 this one 14 minus 24 it might tough for you but this equal to minus 10 minus 10 plus 3 is equal to minus 7 but we have absolute value sign so this is going to be positive 7 2 minus 3 is minus 1 minus 5 going to be minus 6 absolute value of minus 6 is positive 6 like this now you need to do exercise 2 about opposite number that I post with this video ทำแบบฝึกหัดนี้ที่ครูโพสต์กับวิดีโอคลิปวิดีโอนี้นะคะทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปในสมุดแล้วก็โพสต์ใต้ชื่อตัวเองนะคะตามขั้นตอนการเรียนที่ครูแนะนำไปโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันแรกก็2คลิปนะคะ2คลิปก็ตั้งใจเรียนนะคะ